Jâng-bâjângan nè mon terro ka jhâbâ, nyarè panyandhârân. Arèya. Yâ, lè kennèng. Lè kennèng. Sala andi' tello' ko'. Anèka, tong, duwâ', tello'. Dhâddhi mon nyarè panyandhârân ternyata pas dhâddhi tello'an. Kennèng kabbhi rèya. Nah. Artèna ponapa? Dhunnya ka'dinto pajhât abâ' mon terro ècapo'a dhunnya nè. Nyarè panyandhârân. Sèra panyandhârân kaulâ ajunan? Allah. Dhâddhi kodhu andi' wiridan wajib è dhâlem bhân arè. Makè shalawat, makè istighfar, jhâ' la Yasin sakalèyan. Niyat kaangghuy abâ' nyandhâr ka Allah. Barokah dhunnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa terasa, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ è malem arè samangkèn diperkenankan oleh Allah kaangghuy bisa nambâi amal ibadah dâpa' ka taon anyar 1443 Hijriah. Secara umum, omor atamba, tapè secara hakikat berarti la para' ngadhebbhâ ka Allah. Bitongan secara matematis atamba, dâri 47 ka 42, 42, 3, dan lain sebagainya. Kèng coma para rabu secara hakikat berarti ampon semma'an kapalèman ka Allah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaprana perpindahan al-intiqal min darin ila dar ka'dinto mènabi teppa' ka orèng sè salamet, sè èraksa sareng Allah, sè jelas tempat berikutnya ka'dinto lebbi bhâghus katèmbhâng tempat sabellunèpon. Èparènga conto, bayi ka'dinto, ca'èpon ulama, aponapa nalèkana kalowar ka'dinto ma' nangès, "Waladatka ummuka bakiya." Bâ'na jârèya lambâ' nalèkana lahèr, bâ'na jârèya nangès. "Wan nasu haulaka yadhakuna surura." Kèng orèng sè nyapot bâ'na, orèng sè entar ka bâ'na, arèya adâ' sè nangès. Ajârèya padâ aghellâ' kabbhi bhunga ngabâs bâ'na. Ka'dinto ca'èpon ulama, aponapa para rabu ma' nangès? Karna bhâji' ka'dinto paling tidak rela dikeluarkan dari alam sebelumnya. Rahim. Ca'èpon bhâji' adâ' jhungkennengngan palèng nyaman angèng rahim. Adâ' kennengngan sè palèng lowas angèng rahim. Tapè nalèkana èpakalowar, nangès talèbât karna tako' ta' siap, mata ètotop bân Allah ta' bisa ngabâs. Hanya bisa melaksanakan, maaf, hanya bisa merasakan dan mendengar apa yang ada di sekitarnya. Pada waktu tertentu mata dibuka. San la èbukka', erroh bân napso apolong. Erroh ka'dinto, "Qulir ruh min amri Rabbi." "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri Rabbi." Bila mana ada orang bertanya kepadamu, Muhammad, tentang hakikat ruh, qul, katakan, "Ar-ruhu min amri Rabbi." Ar-ruh itu dari urusan Tuhanku, sesuatu yang tidak bisa diteliti secara ilmiah, tapi nyata. Pon, erroh ka'dinto karna min amri Rabbi, dari urusan Tuhanku, berarti erroh itu memang suci, tidak ternoda. Sè tokang aberri' noda, napso. Aponapa napso ka'dinto tokang aberri' noda? Karna napso ka'dinto adalah min plus ka'dinto bâdâ. Mon erroh ka'dinto plus monon. Kèng mon napso min plus bâdâ. Jhâ' sakènga napso ka'dinto tadâ' plussa. Maaf, jhâ' sakènga tadâ' minna. Maka orèng ka'dinto, termasuk sè neggu' mik ka'dinto, hidupnya tidak akan pernah energik dan dinamis. Bâdâ seorang filosof mengatakan, "Kenapa orang laki-laki itu kok berpakaian rapi? Kenapa perempuan itu kok berpakaian rapi?" Maka mereka menjawab, dia menjawab, "Karena jenis kelamin." Mon terro èbuktèyaghi, yâ. Mon bâdâ pondhuk sè ta' tao tatemmo bân santrè binè' sakalè, lèbèr-salèbèr kalambhina. Pondhuk sè ta' tatemmo bân binè' sakalè, jhâu. Jhât la bân arè la tatemmo bân lakè' mono. Lèbèr-salèbèr la. Kadhâng la ta' salèn sakalè mangkèn samènggu. Ta' dinamis, ta' agresif. Binè'an sapanèka jhughân santrè binè', sè ta' tatemmo bân santrè lakè' sakalè, ghun apolong bân binè' to. La bèr-salèbèr makè jilbabbhâ. Termasuk bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto mènabi bukan karena jenis kelamin, ka'dinto tidak akan pernah berpakaian rapi. Karena ghi' tao èpandeng rèng binè'. Mangkana tadâ' carètana rèng lakè' kènto pas ngoca', "Engko' ta' terro sakalè ka rèng binè'." Lha ghânèka usaha suntik ta' patè sehat. Bhunten ongghuwân. Mangkèn ghâllu, maaf, maaf, maaf. Ma' dhâddhi orèng ka'dinto jhâ' rèng Kanjeng Nabi ngakonè, "Wun, hubbiba ilayya min dunyakum salas." Di dunia itu yang aku senangi tiga. An-nisa, rèng binè'. Nabi Muhammad nèka. Polè ghun rèng Mekkasân nèka. Dhika bânnè ghun Nabi Muhammad, Allah dhibi' sè adhâbu, "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa." Èpalebur ka atèna manossa, arèya sè partama kalè adalah perempuan. Ranking pertama. Dhâddhi, ghulâ para rabu makè filosof nèka orèng non-Islam. Ghulâ yakin, ghulâ parcajâ, karena ini bi' ghulâ èpondhudha keilmuannya, bânnè èpondhudha akidahnya. Pon, kita lanjut. Saamponna ka'dinto jân rajâ, jân rajâ, jân rajâ, jân rajâ, termasuk samangkèn kita sè hadir mangkèn. Adâ' apa cè' pernana, Pak? La tako' sè maso' ka kobhurân. Sè asal ka'dinto tako' sè kalowar dâri rahim, tako' sè maso'a ka dhunnya. Samangkèn justru cè' pernana neng è dhunnya, tako' sè maso' ka kobhurân. Apa-napa? Ca'èpon Sayyidina Utsman, sè jamin maso' sowarghâ, nèka orèng jamin maso' sowarghâ. Nèka termasuk al-mubasysyirina bil jannah. Mantona Kanjeng Nabi èberri' titel Dzunnurain, dua cahaya. Karena pottrana Kanjeng Nabi sè èkabin sèdhâ, pas èghântèyaghi pottra laèn. Nèka cè' cocokka nèka Kanjeng Nabi, Sayyidina Utsman. Pas ghi' adhâbu, "Mon tapangghi bân kobhurân pastè molar." Parèksanè. Ajunan mènabi tapangghi sareng kobhurân ma' molar, ponapa, Utsman? Ma' ta' nangès, yâ, neng kadhibi' kadhâriyâ. Sala pè'-copè' kadhâriyâ. Bân mon neng, yâ, dhisa ponapa kan? Mortaji. Mon neng Mortaji kan ghi' molja, ma'. Ma' sapanèka, jhâ' kobhurân makè bânnè neng dhibi' kadhibi'. Ajunan ngaghâli, mènabi bâdâ kobhurân musabbal, al-musabbal, disediakan, jhâ' sakèng jhân ka'dinto, pajhât la tana makam. Panjhennengngan èstona haram abângon kobhurân ini. Mangkana mon neng ka'dinto èkèjhing kabbhi. Jhâ' ghuru bânnè tanan dhibi', ghuru. Saghunèn dhibi' sini. Ghuru ca'èpon ulama kenapa diharamkan? Karena tidak memberikan kesempatan kepada orang yang mati untuk dikuburkan di situ. Kèng mon pas ta' èbâghi, acarok jhâ' la rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nè mon kacarok bângal, sè tako' rè swab. Mon kacarok. Mon kacarok, mon kaarè', nèng adâ' jhâ' la rèng Madhurâ. Kèng mon swab, tako'. Pokok la ètemmo pas-apasanna mangkèn. Pokok la ètemmo mon polisi mangkèn la tèngghâr alabân. Berri' swab buru. Otaba sè nomer dua, vaksin. La ngètèk kan iku. La nyambiyaghi suntikan. Enga' kalambâ' ghi' congkè'an sabulân. Pan, kita lanjut. Para rabu, ka'dinto. Dhâddhi, pè'-copè'. Duh, cè' rem. Padahal, sekali lagi, padahal tempat rèng mortaji nè bânnè kobhurân, Pak. Bânnè. Ma' bisa. Torè kal-kalan mangkèn. Maèn kal-kalan bhâi, ta' osa neggu' dalil. Dalil mon ta' maso' akal kan padâ dipertanyakan, iyâ kan? Torè. Ca'èpon mènabi ollè sakèyan tèndhâk, orèng sè ngaterraghi, malaèkat Mungkar Nakir dâteng è wènggi. Ta' kabuwâ', kan. Mon bâ malaèkat bâdâ è dâlem ghânèka. Torè kal-kalan. Torè kal-kalan. Sampèyan onèng, torè bi' ghulâ èberri'na onèng, bi' ghulâ malaèkat sè palèng kènè', torè. Malaèkat palèng kènè' nèka malaèkat maot. Enten, malaèkat maot nèka kènè'. Ca'èpon ulama, kènè'. Anapa ma' èpakènè'? Iyâ, malè kesset nèka. Sret-sret, ngennèng lèma'. Sret-sret, ngennèng pètto'. Nga' ri-bâri' dulu. Kan ri-bâri' kennengngan cè' bânnya'an dulu. Buh, la. Buh, cok. Asèp-sap rèng pengumuman. Wah, ya Allah. Ongghu mangkè ta' ghering-ghering. Salamon sè Mekkasân. Cè' pènterra. Ngètèk nèng. Kèyaèna. Sè pondhut sè cè' bânnya'an. Ngètèk nèng. Buh, ya Allah, can ghulâ. Ngètèk nèng. Mon sè ta' abhâjâng sakalè, roma ta' èrok-èrok, la, kan. Sè ghus-bhâghus sè ghengghu tadâ'. Sè bâ'-jubâ' ètorot, la, karja. Can ghulâ, ma' ta' èteddhi apa kèng kancana taon, can ghulâ. Puh, nèka, Pak, ètabu'i lagi. Nèka, kènè', kèng makè kènè', Pak, dhâbuna ulama. Aèng tasè', ghuru, sè bâdâ è bhumè, jhâ' sakèng èsèlèn ka sèrana malaèkat sè nè'-kènè' nèka. Kabbhi sadhunnya, nèka ghi' kabuwâ. Allahu Akbar. Bânnè, palèng kènè' kènè' nèka. Pas dâ' remma Mungkar Nakir, kan. Sè atanya ka panjhennengngan Mungkar Nakir, pas dâ' remma, rajâna ghâllu. Jhâ' sè palèng kènè' ghâdhi jârèya. Malaèkat Jibril nèka, lèmbângnga saparo nèka mon ètotobaghi sènè. Saparo. Totobaghi nè. Lobâr alam nèka. Bu, lobâr kabbhi. Atotop kabbhi. Bu. Tèghâl jhâ' mèkkèr, lè ta' jân pelengngen. Lah, dâ' remma panèka, è kamma berarti? Kita itu akan pulang bukan ke kubur, tapi barzakh. Apa barzakh itu? Awwalu manzilin min manazilil akhirah, tempat pertama di akhirat. Lah, kobhur ka'issa' napa, Kè Musleh? Kennengnganna bhâdhân. Mangkana bhâdhân jhâ' malolo raksa, tapè erroh raksa pabânnya' adzikkèr enga' ka Allah. Terutama binè'an, jhâ' malolo mèkkèr glowing-glowing ghânèka mungkin. Enten ongghuwân. Sè ancor kadâ' ghu'-lagghu' èkobhur mowa nèka. Sè ghu'-ghângghu' kadâ'. Dulat iku. Kè' lakèn cermet. Kè' lakèn cermet, wa dulat iku. Polana jârèya sè bânnya' abin. Cocok, men. Cocok. Oh, jhân terro ngabâlâ'â la, kan. Jhâ' masaksak ongghu mon kepala. Nèka para rabu. Nah, kemudian panjhennengngan pas adhâbu, apa tubuh yang hancur itu, Kiai Musleh? Apa itu ditandai bahwa itu adalah indikator tidak selamat? Bhunten. È Mekkah Madinah, yastama'la. Ghulâ mondhut langkar tertinggi, Baqi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, bâ'na mon mènta matè, matè è Baqi. È Baqi ka'dinto è Madinah. Matè è Madinah, kobhurraghi Baqi. Karena mon matè è Madinah, jaminanna sowarghâ. Padahal nèng è Baqi èkoras. Sè bâk abit, pondhut, kèlè-kèlè tolang, ghântè'è sè anyar. Jhâ' rèng bâdâ informasi ghânèka salamet. Dhâddhi, makè kobhurân ghuru ompama pas èkalè sareng panjhennengngan, ternyata pagghun karè tolang nyan-mènyanna malolo. Sè laèn la tadâ', la èkakan met-met. Tana la èghu'-ghângghu' bân tana bân ollè èghu'-ghângghu', itu bukan tidak selamat, Pak. Karena yang diperhatikan Allah bukan tubuh, tapi yang diperhatikan Allah adalah ruh. Jadi dijemput oleh malaikat yang ka atas, bâdân bâdâ è bâbâ. Lah, napa Kè Musleh? Ma' pas ghulâ bân sampèyan ma' èpakon ziarah kubur. Ah, karena bâdân nèka konek bân erruh. Erruh ini tidak terbatas ruang dan waktu. Dhâddhi onèng sèra'an sè entar, sè bhâjheng, na' potona sè malolo rebbhu'ân sangkol, ghuru. Èngghi, èngghi, ghuru, ta' tao jelas. Anapa? "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Amal kalian itu ditampakkan oleh Allah, èpapaddhâng sareng Allah, dâ' kalabâlâna sampèyan sè ampon sobung amal. Itu namanya hayatun barzakhiyah, hidup di barzah nyaman. Loh, nèka ghântheng, bu jâgâ nèka, Ka', khusus panjhennengngan. Panjhennengngan nèko jâgâna sèttong. Salaèn ampon lastarè lakonè panjhennengngan, yâ apa jâ, apa jâ, apa jâ. Jhâ' ta' hoso' kè, makè ghulâ. Dhi sapa sè hoso' dinna', mayu? Yâ tes sabi ghulâ. Yâ tes sabi ghulâ to. Mon pakèng mèyan hoso', yâ tes bân kaulâ ta' bisa. Bâdâ mon pakettesan sè cè' nyamana. Empèyan mon oso' nèka pèssè 10 juta bi' ghulâ èberri'na. Mon ta' enga' ka pèssè jârèya mon la tako'. Mon ta' ber-jeleber. Tuh, jhâ' 10 juta. Mon ta' ondur dâteng, yâ. Ta' bisa, tan-tan. Tadâ' oso'. Bâdâ ghunana èngghi orèng asolat ta' oso'. Bâdâ. Ponapa? Dâi kaulâ sareng ajunan ampon èyadinin untuk sujud di hadapan Allah. Itu sudah nikmat terbesar dari Allah kepada kita. Napa polè hoso'? Luar biasa. Ta' hoso', ndak masalah. Napa? Nyambhâdhânin parèntana Allah. Maso' sowarghâ. Karèttong jâgâna, ghun. Napa? Iman bân Islam nalèkana matè ta' tercerabut dalam hati kita. Hanya itu. Dhâddhi, karcis ghun ghânèka. Mangkana mènabi bâdâ kasempatan, ajunan maos, "Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam." Mon bâkto asolat tahiyat akhir, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Ta' tao ghulâ kè Arab-Arab ghânè, nyo'on matè Islam, ta' la marè. Napa marè anu? Mon mapodho, ya podho mapodho. Paghi Arab-Arab jhâ' rèng abâ' rèng mortaji. Ta' osa Arab-Arab, nah. Napa, jhâ' rèng abâ' rèng mortaji. Allah bânnè Pangèranna rèng Arab malolo, Pangèran rèng mortaji kèya. Jhâ' sakèng rèng Cèna, ya bhâsa Cèna. Jhâ' sè aghâbây bhâsa, ya Allah. Ma' dhâddhi bhâsana kaulâ bân ajunan. Bhâsa nolar Allah tao. Ampon ta' osa. Tèmbhâng paghi Arab-Arab jhân lopot. Jhâ' ghu ta' rawan Arab nèka, jhâ' serrèng sala harkat pas jhâu. Sahur. Sinah ghu fathah. Sahur. Ghâruwa dhâ'ârân, dhâ'ârân sè kasaora. Suhur. Ngakana. Padahal mon nèng na' èomommaghi bânnè suhur. Saor. Saor. Aro artèna tèmbhina. Ajârè, ta' la jhâu. Arèya, arèya, Arab ma' Arab kèng lopot. Saor, ghâruwa jhuko'en sè ngakana. Mon suhur, aro ngakana. Arèya kan suhur sè bhendher. Yâ kèng la sala kaprah dhi bâdâ remma. Masa mon justru jhân èbhâbhender jhân ta' lebur. Mon pas bâdâ masjid è kantor, masjid è kèyaè nèka, gitu lah, otabâ masjid nèka kabbhi. Pas langsung tegghu' mèka. Malem mangkèn pon pokol 2, suhur. Jhân ta' lebur. Yâ, la dinah kor la ngartè makè pot-lopot. Yâ, padâ naèng, yâ. Arè air mineral. Yâ, mèra kènè apa? Amo. Kèmon kèrèng mortaji, Aqua, wegghun. Makè ghân kiamat, Aqua. Ta' bisa, jâ. Jâ' obâ. Aku Aqua. Mellè Aqua, nah. Bisa. Berri' santri. Endâ'. Endâ'. Berri' Alamo, endâ'. Yâ, la sè pentèng la ngartè duma apa-apa, mangkè. Padâ orèng ngonjhâng ghulâ. Jhâ' rèng ta' tao abhâsa, pa abhâsa. Cabis pamator kènto. Kenapa ini? Ajunan terro ngonjhâng abdhina. Yâ bâdâ remma. Ah, èghighirna. Jhâ' rèng bertamu cè' bânnya'an. Ètegghur bânnya'an orèng, todus nèser. Yâ toro'aghi. Ka'dinto? Bi' ghulâ toro'aghi. Èngghi tangghâl sanapa? Tangghâl saano, Kèyaè. Jhâ' ghulâ yakin, jhâ' ghânèka kèng ta' tao. Lah, nèka ghulâ ghi' ngèssè'è nè Pamekasan. Ghânèka daerah Pantai Utara. Lah, ghulâ lambat. Lah, ghâ' mangkèn nèka ghulâ, padahal pangarangan la ghellâ' ghulâ. Ghulâ nèka konjhângan ka Pakamban mangkèn. Dhâddhi polana ta' dhuli dhâddhu, ètelpon. Nèka ghi' pagghun lopot. Pas ngoca' sini, "Abdhina dâpa' ka'dimma?" Dâ' iyâ. Dhâddhi abâ' dhibi' tanya ka ghulâ. Apa iyâ ghulâ enga' padâ bân Aqua, sè pentèng la ngartè. Ghulâ langsung ngoca', Pak. "Ajunan dâpa' ka Pakong." Apa jawabna? Napa jawabna? "Sakalangkong, Kèyaè." Dhâddhi kaulâ mèkkèr, kaulâ wah mèkkèr, arè sè ghendheng sapa? Yâ la toron kala. Sè pentèng la ngarep. Sè pentèng. Yâ, awat rèpot. Rèng Blumbungan soro ngoca' sepeda motor Suzuki. Ta' tao, jâ. Honda. Ngènjhâm Honda nè. Berri' Suzuki. Honda. Mesin aèng, adâ' merek laèn. Sanyo. Sanyo. Sanyo, padahal Shimizu. Padâ nyama ghulâ nè, kan, yâ? Èsaghu teppa'. Mon cè' rap-marap, Pa'. Oh, ghânèka mon sè bhendher ghulâ. Ghi', adhu, Na'. Arapa sih? Mon ghulâ mon sè bhendher nèka, yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Muslih Adnan. Ghi' ta' ngartè orèng, jâ. Pa' Kurdi tanya'aghi Pa' Pathor, "Ngonjhâng sèra sampèyan, Pa' Pathor?" "Ki Muslih." Palèng bi' orèng, "È dimma bâdâ Ki Muslih?" Apa rowa sè maso' ka YouTube, "Wah, ro Ki Muslih, Pa' Pathor, yo." Arèya, sè bhendher sala. Nah, tapè mon urusan du'a, ngastètè. Sabâb rèya sè abu-dhâbu bân sèra. Abu-dhâbu bân Allah, bânnè abu-dhâbu bân orèng. Pasèpa mon jhât Arab, Arab ongghu jhâ' la pon. Sè saè dâri masih aman. Jhâ' Madhurâ. Yâ. Bâ mon duwâna rèng lambâ' kamma nè. Cèpon Kè Abu nèka lambâ' toman èparèngè duwâ' can bân Kè Dâman Huri duwâ' potè. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bhunten ongghuwân. Ghulâ ngèdhing dimma jadi. Kè Samsul Arifin, abana Kè As'ad, andi' duwâna anti taon. Duwâna nga' nèka, "Allahumma uktuh denolo." Sih, apa jârèya? "Allahumma uktuh denolo. Hawwab, hawwab, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Sè pentèng bâdâ bi rahmatika. Dhâddhi nga' mangkèn ghulâ bân sampèyan, sè pentèng bâdâ bi rahmatika. Nga' mangkèn asèp-sap nya' rèng matè. La duwâ, nyo'ona salamet, nyo'on salamet, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sènè, la ta' pot-rèpot. Èngghi, ta' lemma lakè, alakèya, alakèya, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Arè, duwâ dâ-modâ kadhâ' jârèya. Sè pentèng ponapa? Atè panèka sambung bân Allah. Karna Allah ta' ngoladhi lèsan, tapè ngoladhi atè. "Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum." Mangkana rèng lambâ' mennang nèng nèka'na bân mangkèn. Huh, mon mangkèn, mon makharijul huruf, buh, bânnè la. So, si, su, bas, gitu. Kèng dâ' sè mandhi. Ta, ti, tu, bat, gitu. Lambâ' rè ta' patè tao, kèng dimandhi lambâ' panèka. Ca'-ca' Madhurâ ghuru mandhi lambâ'. Yâ, anapa? Sambungnga ta' konslet. Nah, mangkèn nèka sambungan konslet. Kan nèka ka'dinto seppo-seppo. Nèka kèng ta' abu-dhâbu. Mon abu-dhâbu nèka la duka malolo, ngabâs kabâdâ'ân. Huh, bânnè mon. Ongghun ceremmet kèng èhan-tahan. Oh, apa, coba ta' parèksanè ka seppo-seppo. Ceremmet ngabâs kabâdâ'ân. Tata krama la ta' patè bâdâ mangkèn. Yang mendukung ka tata krama mangkèn ta' patè bâdâ. Iyâ, rè, aèng rè sè bâgi ka Kè Musleh rè kan bâdâ gelas, mon sè salaèn dimma jâ' tadâ'. Abâ nèka mon sè ènomna teppa' ka dât-ngodâdhân, dhâggi' pas adhâ'âr, ompama, aèngnga korang, Cong. Yâ, nom. Sènga' mon lambâ' parèksanè sè po-seppo. Nyabâ aèng kènto mon dhimèn nèkana kodhu bâdâ è kanan, ta' ènggi, ghi? Bâdâ iyâ, bâdâ iyâ. Sampè' bâdâ dâ' iyâ enna lambâ'. Dhâri sakèng tata krama. Buh, mon satèya la ta' ètemmo, ser-bleser. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Adâ' la. Adâ' la. Mangkana kaulâ bân sampèyan ghânèka sè dhâng-ngodhân. Ghun kita cuma berpikir. Cara berpikirnya begini. Kita rè hidup mangkèn è taon 2021 la dâ' iyâ. Padâ remma 20 taon aghi'. Ghulâ sè sossa mon sè nè'-kènè' ta' tao ngajhi Qur'an, ghu'-lagghu' pa HP nè pamonyè Yasin. Èsabâ' è attas kobhurân. Ya, Yasin, Bu. Kan la bâdâ sè dhinèng YouTube, bro, la bâdâ. Orèng asurbanan, pas nyètèllaghi Yasin sabâ' attas kobhurân. Èdingngaghi, Bu, yâ. Arè engko' mellè dhibi' HP rè, boy. Ko' kèng ta' tao sè maca. Arè mon pas terros dâ' iyâ rè, musibah rè, musibah rè. Napa musibana? HP-na maso' sowarghâ, orèng cècèr ghu-lagghu. Bâh, masa panèka? Lha, mangkèn sè silaturrahim HP-na orèng enten. HP-na mangkèn sè silaturrahim. Orèngnga bhunten. Kami atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin, terkirim ke semua kontak. Makè mattowana kèrèm kèya. Anè mungkin. Dhâddhi sè lanjhâng omor HP-na orèng ta' lanjhâng omor. Polana Kanjeng Nabi adhâbu, "Man sarrahu ayyubsata lahu fi rizqihi aw yunsa'a lahu fi atsarihi falyasil rahimahu." Sapa orèng sè terro lancar rejekkèna, lanjhâng omor, parbânnya' silaturrahim. Sè silaturrahim, HP-na. Dhâddhi rèya sè lancar rejekkèna. Mangkana mènabi dhimèn seppo-seppo, bilâ tellason, "Alomampa tèngghingè, alomampa man ka ka'dimman ka Mojadi." Maghi adhâ'âr lèma kalè nyaman, jhâ' la lapar ajhâlân. Dhu, mon mangkèn adâ'. Apa polè, pas musim pandemi panèka, jhât ta' ollè man ka ka'emman mangkèn. Asalaman ta' ollè. Nèka la bâdâ anyar polè nèka, varian baru Delta nèka. Nèka jâèpon bânnè namong asalaman sè ècapo', salèpan ècapo'. Dhu. Dhu, dâ' remma. Ghulâ mèkkèr, dhu, dâ' remma. Cè' rajâna musibah dhâddhi. Jâ' salèpan ècapo', salam neng lem toples rè. Usa dhâddhi sarden. Dhu, dhu, dâ' remma. Ghellâ' ampon ghulâ maca neng situs terpercaya. Nèka WHO sudah merilis ada virus baru. Ya, la dâteng, la anyar polè. Ma' la dhâ-bâdâ bhâi bâcaan ghulâ. Dhi-budhina busen rè, Pak. Busen rè, la dhi-budhina ta' patè atoro', la. Mon bânnya' ghâllu, la. Lu jâ' PPKM mundur polè, mundur polè. Na'-kana' aghâjâ' mangkèn PPKM nèka berakhir mon Andin lahir. Andin ghi' ngandung 5 bulân. Andin anona Aldebaran rowa, Bu. Kan ngandung rowa. Sinetron rowa, nyè Ikatan Cinta rowa. Iyâ rowa. Ma' ta' tao jâ' engko' ampo nyongngo' kèya, Bu. Bâs, sè engko' ta' tao dhiyâ rowa. Jâ' Andin rowa, anu, Amanda Manopo rowa nyaman. Karo pacarra Billy Saputra rowa. Yang bolan tamburuan dhi-budhina. Iyâ, rowa pacaran Memes Prisma Wahar. Bulan tara. Napa sè ta' nyongngo' ghulâ? Jâ' makè Sifa nyongngo' ghulâ. Ghulâ palèng lebur Sifa, Bu. Palèng, sampè' mangkèn palèng lebur Sifa. Ta' tokar, la mon atokar, rowa. Makè nè'-kènè', rowa. Apalè'-apalè' tendang, lonto. Ghulâ sè cè' terrona ka sepèdana, ghuru. Mon onjhângan bâk ujâu kan nyaman. Lesso. Pon. Nèka musibah. Lah, kira-kira panjhennengngan ka'dinto untuk memperkuat akidah, maaf, memperkuat iman itu mèlè ta' locot. Nèka parèksa, nèka ngastètè panjhennengngan. Panjhennengngan jhâ' sampè' ma'-manyemma' kalèma' nèka. Mon imanna terro kowat, sampè' èkambi matè. "Wa aktsaru man yukhsya alaihi su'ul khatimah wal iyadzu billah." Palèng bânnya'an orèng sè matè ta' nyambi iman rè bâdâ lèma'. Wal iyadzu billah. Dhâri jhâuwâghi bân Allah. Amin. Tong, al-mutahawin bis shalah. Orèng sè ènthèng abhâjâng. Bânnè ta' hoso' abhâjâng, ènthèng kowa, yâ ta' abhâjâng dâ' iyâ marè la. Lekkas marè. Ènthèng abhâjâng bânnè anu, nya bânnè, ta' abhâjâng dâ' iyâ marè. Wal mudmin li syurbil khamr. Mabuk. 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 Empèyan mon lè'-alè' nèka mabu'a mangkèn, nge-fly, yâ. Jhâ' mabu'i kanto. Rogi. È sowarghâ bâdâ songay, yâ. Songay Khomer nyama. Dhâddhi ghu'-lagghu' empèyan makè ngènom bân pèng-kopèng. Yâ tao tèlèr apa enjâ', ta' tao kaghi' ta' tao dâpa'. Sè nomer tello' nèka jhâuwi. Wal aqu li walidayhi, dhârâka ka rèng seppo duwâ'. Jauhin. Sènga' jhâ' ngal-bângal. Ampo matè ta' nyambi iman. Bu, halo. Jhâ' ngal-bângal. Kambu'en, apaan jhâ' ngal-bângal? Mon mattowa ghi, padâ. Padâ. Napa ghi jhâ' ta' noro' masakola, ta' noro' makanè? Sè kapolong tèdung sapa sè masakola? Ponan nèka bânnya' rèng ta' anu nèka, bânnya' pas-trapas ghâruwa. Sè makanè, Pa', sè makanè, Bu. Anu. Bâh, sè kapolong tèdung sapa? Jhâ' rong sè èpakanè molaè kènè'-kènè' bhâi kala. Bhender ghi? Oke, jhâ' ngès-bengngès, jhâ'. Lakèna empèyan mon aberri'na ka embu'en bâghi, mellè jhâjhâ. Jhâ' bâ' nyam-nganyam dâi. Berri' polè embu' jâ, berri' polè embu' jâ. Ngara teppa' ka sè bâ'en ngara. Pon, nènga, nènga, èdingngaghi, wal akli wal. Nomer empa', ya, jhâuwi nènga. Napa? "Walladzi yu'dzil muslimin." Orèng sè malolo nyakè'è rèng Islam. Mas Teteh. Colo', nènga. Terutama nyakè'è kalabân bhânta. Èngèngaghi, mon dhalim acarok bân orèng, malarat. Kèng mon rèya, segghut. Segghut. Panjhennengngan bâdâ tatangghâ sè lebbi lancar rejhekkèna, neng, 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 du'aaghin, dâr barokah. Jhâ' bâ ngoca'an dâ' iyâ rowa, "La mellè motor polè." Nèka ghuru. Enjâ' aghuru è dimma jârèya. Ampon jhâ' ngoca'an sanèka, rejhekkè la bâgiyân. Mon urusan rejhekkè, Ma'. Nè, waladin. Anu, syutingan, bhender. Iyâ, bhender. Padâ bâjâr, yâ. Yâ, toko wah maso' ka YouTube dâ' cèthak rowa. Yâ, jadi pagghun maso' ka YouTube. Ojo penghasilan YouTube. Ora apa, yâ. Ora apa, ghulâ ngèdinè la karo. Kèng endâ' rèng arè' berri' roko' ka ko. Nèka, waladhi. Mon masalah rejhekkè nè padâ bân jâng-bâjângan. Dâ' remma jâng-bâjângan? Jâng-bâjângan nèka mon ètabâng, don jhâu. Mon ta' èbâs-abâs, noro'. Kèng èberri'na konsep bi' dhân ghulâ. Jâng-bâjângan nè mon terro ka jhâbâ, nyarè panyandhârân. Arèya. Yâ, lè kennèng. Lè kennèng, lè. Sala andi' tello' ko'. Anèka, tong, duwâ', tello'. Dhâddhi mon nyarè panyandhârân ternyata pas dhâddhi tello'an. Kennèng kabbhi rèya. Nah. Artèna ponapa? Dhunnya ka'dinto pajhât abâ' mon terro ècapo'a dhunnya nè. Nyarè panyandhârân. Sèra panyandhârân kaulâ ajunan? Allah. Dhâddhi kodhu andi' wiridan wajib è dhâlem bân arè. Maghi shalawat, maghi istighfar, jhâ' la Yasin sakalèyan. Niyat kaangghuy abâ' nyandhâr ka Allah. Barokah dhunnyana ajunan. Jhâ' tè-mastèyaghi kalakowan, "Cong, bân mon alako rèya, Cong, bhâkal lancar." Ta' ollè, ta' ollè, ta' ollè. Akidana ajunan jâgâ. Sabâb rejhekkè bânnè dhâri kalakowan, rejhekkè dhâri Allah. Kalakowan ka'dinto namong èpakon bân Allah. Kèng Allah ta' toman makon jhâ' pakon lakon apa. Nah, sènèka lho. Dhâddhi, sènga' maghi kaana'an jangan ditanamkan seperti itu. Cong, ghu'-lagghu' bâ'na, yâ, mon dhâddhi pegawai negeri, alhamdulillah. Ta' dhâddhi, dinah nyarè lako laèn, malar moghâ bân Allah dhâri parèngna barokah. Lerres ghi? Èngghi, sè ka'dinto. Sabâb kita ka'dinto dhâng-kadhâng ora rabu, "Mon ta' dâ' iyâ poncongan," ndak boleh. Ndak boleh. Jhâ' dhunnya ka'dinto pon padâ bâgi'na. Padâ bâgi'na. Nah, dhâddhi ka'dinto kaulâ bân ajunan, kalakowan ka'dinto, ayo lakonin. Sè penting kita beraktivitas. Setelah itu, sandhârraghi ka Allah. Sandhârraghi ka Allah, èparèngè barokah. San la barokah, arèya. Jhâ' jâng-bâjâng sèttong pas dhâddhi tello'. Ongghu pèssè nèka co-ngoco, Pak. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Co-ngoco. Kaulâ mon enga' ka panèka, bâdâ cermet gitu. Bhunten, ongghu, èsto, mangkèn dulu. Nèka, nèka, trè-santrè compo' kabbhi nèka, bâgiyân Batuan nèka. Nèka kancana Pak Sawir nèka. Kaulâ andi' pondhuk nyaman pondhuk Meloko. Sè è tempat è Batuan ghânèka. Mon santrè sabâgiyân dhâng-ngodâna sè 250, ya, sè laèn. Sè Batuan jhât anu. Nèka bâgiyân kabulâ-kabulâ nèka. Nèka. Dan kaulâ nèka sè konjhângan malolo kan labit. Apa, mon? Saarè duwâ', tello', empa', biyasa, empa' biyasa. Kèng nalèkana ghi' tadâ' santrè compo', santrè mondhuk, ta' ètangghung bhândhân kaulâ. Èdhâ'âr rèng kampa nèka, ghân cokop bânnè lebbi. Padahal konjhângnga iyâ la ghun-bhâghun bhâkal. Lha, samangkèn ka'ènto dân kaulâ nangghung santrè. Kabbhi dhisè' 250 ghâni èdhâ'âri bhândhân kaulâ. Kaulâ ta' mènta sombhângan, kaulâ pribadi. Iyâ cokop, rè. Tarèng co-ngoco sè. Oh. Padahal, maaf, maaf, ghi. Tambâ'ân iyâ pagghun. Adâ', rè. Onjhângan masa kaulâ pas narèma ennem, alpo. Bâghi mon ètoro' makè ennem orèng endâ'. Jhâ' orèng maksa ka dân kaulâ. Jhâ' onjhângan molod ampon sampè' 2026. Lah, ka'dinto bârâ' ramon kèng toro' endâ' orèng. Kèng abâ' ta' bisa. Abâ' la jhân towa. Kèng tapè, anapa mereka ma' bisa makan? Dengan dari itu, lè. Dhâddhi berarti dhunnya ka'dinto co-ngoco. Mon èsandhârraghi ka parjuwangan, abudhu, Pak. Dhâddhi tello' jâng-bâjângan. Sè asal èkakan kampa ka'dinto cokop, mangkèn èkakan rèng 300, cokop. Mangkana beliau santri kadhâng atanya ka dân kaulâ, "Sampè' santrè saponapa kèya sè ètangghunga?" Makè 1000 mayu. Mo-temmo la. Coran-coran dâ' la. Ghun kaulâ kèng ghun parjhânjhiyân ka wali santri, kèng kaulâ mon ta' kowat, kaulâ arasana. Kèng mon ghi' kowat, kaulâ ta' arasana. Pokok napa, ghun? Polana abâ' ka'dinto sala la, abâ' para rabu ta' maksimal morok segghut konjhângan. Pas abâ' ghi' ta' andi'â, andil sakalè ka pondhuk pesantren. Pakakamma sangona abâ' ka akhèrat kaulâ, ghu. Kan sapanèka. Nah, dhâddhi panjhennengngan akacca ka panèka. Dhâddhi dhunnya ka'dinto co-ngoco. Jhâ' la mandeng ghânèka malolo. Libârin sè koca' sè rejhekkè, kan pèssè. Mon bânnè pèssè, bânnè rejhekkè. Capo' bânnya' rèng matè kadhâng mangkèn, makè nya' pèssèna palengngen. Haram ngètèk. Mellèya tabung oksigen ta' nemmo. Padahal pèssèna bânnya'. Dhâddhi ngarapan Pangèran èdhâbuwi, "Kabbhiyâghi, Cong, pèssèna mon satèya, Cong." Mon bilân orèng bânnya' pèssèna maso' rumah sakit, karè nebbhâs sè anyama kamar VVIP. Mon mangkèn èsabâi tenda. Apa è lowar mangkèn? Ètegghur bân Allah mangkèn. Ètegghur bân Allah mangkèn. Mon lambâ' soro asadhâka, malarat, malarat sè asadhâka. Capo' mangkèn, aduh, kalowar makè katopa' sarabi dah. Dumpa, dumpa. Tellor èkellem makè lem-malem. Ajâm, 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 ajâm lakè' rè, nyarè-nyarè. Allah, mangkèn nèka, apa, ètegghur, ètegghur lho bân Allah mangkèn. Masjid para rabu bilâ èadâni ta' patè bânnya' orèng solat berjamaah. Capo' bânnya' kematian, ada wacana mau ètotop masjid. Ghâjâ' ghighir kabbhi. Pamarènta rè korang ajhâr. Masjid ètotopa. Padahal ta' tao ka Jum'at jârèya. Ro'-noro' ghighir, dâmma'a. Solat berjamaah, ta' solat berjamaah. Ro'-noro' ghighir, ribârin dâmma. Padahal masjid tadâ' sè totop. Dimma bâdâ masjid ètotop Mekka, Son? Wah, dur nyolodur biyasa. Prokes apa jâ' tadâ' nèka? Napa prokes jâ'? Napa? Jâ' tadâ'. Aroko jârèya. Prokes. Physical distancing. Ya, distancing. Dimma kennengnganna? Mon pas jârâ' samèter. Mon ta' kèng sabâ è attas ghentèng. Tadâ'. Kèng sampèyan ghi' pasalamet, dhâr terrosa salamet. Dhâr terrosa lanjhâng omor. Bân sènga' jhâuwi sè terakhir, èngghi ka'dinto, ponapa? "Wal musirruna 'alal kaba'ir." Mon andi' dhusa rajâ, jhâ' tettebbhi, dhuli ambu. Malè matè Islam. Insyaallah kor lèma' nèka jhâ' ma'-semma'èn, iman cekka'. Sal iman cekka', jaminan sowarghâ kaulâ bân sampèyan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ bânnya' manfaat, malar moghâ bânnya' barokahna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.